bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni enda, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si enggo mbereken erbage-bage pemere man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Yesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia nari, ras kita kerina gelah. Amin. Turiken man anak-anakndu kerina si jadi enda, maka iturikenna ka kempak anak-anakna, anak-anakna nurikenca ka kempak kesusurenna si arah pudi. Joel 1 ayat 3. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 338 ayat 1. Mari ras kita ertoto. Allah Bapa kami yang baik, yang kami kenal di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus, datang lagi kami ke hadirat-Mu mengucapkan puji dan syukur, di mana Tuhan pada saat ini Kau tahu bagaimana keadaan kami, Tuhan, sedang mewabah COVID-19 di seluruh dunia. Dari itu, Tuhan Yesus, jauhkanlah kami dari virus ini. Bagaimana kami bisa menyikapinya, Tuhan Yesus? Kiranya Engkau mengajarin kami, Bapa, supaya kami bisa hidup bersih seturut dengan-Mu saja, Bapa. Terima kasih, Bapa, untuk masalah COVID ini. Kami yakin dan percaya Engkau selalu menjauhkan buat anak-anak-Mu yang selalu mengandalkan kekuatan-Mu. Terima kasih, Yesus. Kami berdoa di dalam nama-Mu saja. Amin. Gundari mari radu ras kita rende melalui Kitab Ende-endenta nomor 288 ayat 1. Gundari seh me kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Keluaren 19 ayat 11 seh 13. Kuogeken arah jenda nari. Janah kedun arus enggo sikap kerina, i bas wari e nusur Aku ku Deleng Sinai, maka i je banci kerina bangsa e ngidah Aku. Bahan balengna i sekelewet deleng e si la banci ilewati jelma si nterem. Janah kataken man bana, gelah ola inangkihina ntah pe ideherina deleng e. Ise si ndedehsa deleng e, la banci lang mate. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! ras turang, mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, sehken kami bujur man baNdu. Seh wari enda ibereNdu gegeh, kesehaten, guna jumpa kami ras Kam arah kami ngaloken KataNdu si badia. Tuhan, bere KesahNdu si erkuasa ras erdahin i bas perpulungen kami. Gelah i bas wari Minggu si sendah pe, tole tambah gegeh kami i bas kami ngikutken KataNdu. Gelah kami banci nggeluh sue ras peraten Tuhan. Ngerana Kam, Bapa, jenda kami enggo ersikap megiken KataNdu. I bas gelar Tuhan Jesus kami reh ertoto. Amin. Kata Dibata man banta i bas wari Minggu enda ibuat i bas Kitap Perbahanen Rasul-Rasul bindu 9, ayat 32 seh 35. Perbahanen Rasul bindu 9 ayat 32 seh 35, bagenda katana. Melala kuta-kuta isiari Petrus. Sekali jadi ngincuah ia ndahi ajar-ajar Tuhan si ringan i Lida. I je jumpa ia ras sekalak dilaki gelarna Eneas. Eneas e lumpuh, janah enggo 8 tahun dekahna ia ampar i bas ingan medem. Nina Petrus man bana, "O Eneas, Jesus Kristus pepalem kam. Kekekenlah, janah gulung amakndu." E maka minter keke Eneas. Kerina kalak si ringan i Lida ras i Saron ngidah ia. E maka kerina kalak e ngendesken dirina man Tuhan. Seh jenda perkatanna. Senina-senina ras turang kekelengen Tuhan Jesus Kristus, selamat wari Minggu banta kerina. Bujur ninta man Dibata seh wari enda. Aminna gia enggo piga-piga bulan kita i bas keadaan la bagi biasa, tapi Tuhan pejumpaken kita denga jenda. Janah terlebih katana banci sibegi bas wari enda. Erpalasken Perbahanen Rasul bindu 9 ayat 32 seh 35, si jadi tema Kata Dibata man banta wari enda, nina, ngendesken diri man Tuhan. Turang ras senina, wari enda bas gerejanta igelari Minggu Tritugas Gereja. Sengaja i bas gerejanta iaturken sekali setahun alu ertemaken Minggu Tritugas Gereja, gelah kesempaten enda sekaligus mereken koreksi man banta, apakah kita masih setia ndalanken tugasta selaku gereja i bas ndalanken koinonia, marturia, ras diakonia. Mungkin arah sisi koinonia, lit penggejapenta bahwa kita lanai setia erkite-kiteken keadaan enda. Tapi Kata Dibata wari enda ngataken man banta, apakah betul kita enda si la setia? I bas kitab Joel 1 ayat 3, Dibata ngerana ras Nabi Joel bagi ndai, i bas invokasio ikataken, "Turiken man anak-anakndu kerina si jadi enda." Maka iturikenna ka kempak anak-anakna. Anak-anakna nurikenca kempak kesusuren si arah pudi. Kepeken kai si jadi i tengah-tengah perdalanen sejarah bangsa Israel perlu tetap enda merupaken catatan. Catatan sejarah perjalanan hidup bangsa Israel perlu enda ilestarikan, perlu enda isusurken man anak-anak kempu. Sebab perjalanan hidup bangsa enda adalah merupaken catatan-catatan penting. I bas Yoel enda ndai situhuna lit sada peristiwa besar si terjadi i bas kalak Israel. Lit bencana. Bicara lagi ya, iakap bahayana seri ras pandemi COVID-19, tapi perlu sieteh, bahaya si terjadi sanga si ndai e mekap lit wabah. Wabah e mekap belalang. Labang nina i bas cakap Karo. Belalang berjuta-juta mengancam pertanian ras tanaman-tanaman kalak Israel. Kerina tanaman-tanaman keri ipan belalang. Alu bage, pangan lanai lit, la saja pangan manusia, tapi pangan asuh-asuhen pe keri, mbalmbal enggo kerah, lanai erbulung kerina. Enda merupaken ancaman kehidupan man kalak Israel, khususna i bas paksa enda kalak Juda. Engkai maka terjadi enda? Enda pe merupaken salah sada ukumen Tuhan. Tuhan ngukum bangsa enda erkiteken kelapatuhenna man Dibata. Adi ioge kitab Joel enda, lit je isingetken, coba peinget-inget, lit kin pernah bagenda terjadi nai nari i tengah-tengah bangsandu? Lang. Jadi kejadin enda adalah kejadin si luar biasa, si mengancam kegeluhen, baik bangsa Israel bage pe asuh-asuhen, sebab kehidupan bangsa Israel arah pertanian, bage pe arah peternakan. Kerina ternak pe lanai lit panganna. Jadi ancaman kehidupan. Bicara lagi ya seri enda, ancaman enda ku bas kesah manusia bagi pandemi COVID-19 enda. Tapi dila man, akhirna seri. Sama-sama berbahaya. E maka enda turiken man anakndu, gelah ia ka nurikenca ka man anakna ras bage selanjutna. Turang ras senina, bagenda pedah Dibata arah Nabi Joel. Bencana enda merupaken catatan sejarah i bas perjalanan hidup kalak Israel. Perlu turiken man anak-anak kempu, gelah ia pe tetap erlajar, janah kata enda tetap merupaken persinget, koreksi, gelah perjalanan hidup bangsa enda banci reh baikna, reh ulina. Bage ka genduari perjalanan hidupta, perjalanan gereja, perjalanan kegeluhen kalak Kristen. Adi isungkun ndai kita i bas tri tugas gereja, apakah kita tetap setia bagi si gelgel? Ya, mungkin lit jawabta. Lanai terbahan seri erkite-kiteken situasi, pinakit, janah enda arus kita patuh man aturen-aturen protokol kesehatan. Jawabenta enda benar. Kesetiaanta nandangi aturen kesehatan si enggo iaturken genduari oleh pemerintah, e pe merupaken kesetiaanta ka man Tuhan. Jadi, tentu la kita bali ras gelgel banci kita ku gereja katawari pe, genduari lang. Tapi si enda tentu ieteh Tuhan. Ieteh Tuhan kita je setia ntah lang. I bas jaman gereja si pemena, i je pe lit nge masalah. Masalahna jaman Imperium Romawi. Gereja terancam. Kalak Kristen la aman i bas paksa si e. Kalak Kristen ibenci oleh pemerintah Romawi. Ianggap gerakan kalak Kristen enda sada gerakan si berbahaya. E maka, la aman jadi kalak Kristen. Perban si e, kalak Kristen sanga si ndai kebaktian la i bas gereja. Tapi ia berbakti man Tuhan, tetap ndarami dalan gelah banci beribadah. Ibanna kebaktian inganna di kuburan-kuburan di bawah tanah. I bas paksa si e, melala ibahan guna nulisken kai si perlu irahasiaken gelah ola ieteh pemerintah Romawi. Ibahanna simbol-simbol, lambang-lambang si la iangka pemerintah Romawi. Umpamana contoh, salah sada si terkenal, bahanna gambar ikan. Ikan i bas bahasa Junani, ichthus. Ichthus enda merupaken kependekan i bas kata Yesus Kristus Huios Soter. Yesus Kristus e Anak Dibata Juru Selamat. Kalak Kristen ngenca meteh kai ertina, tapi si la Kristen la iangkana. E salah sada contoh guna nuriken bahwa bage berbahayana nggeluh selaku kalak Kristen i bas paksa si e. Tapi enda ngataken man banta bahwa kalak Kristen ndai setia, mesikel kal ia tetap beribadah jumpa ras Tuhan. Bagem kesetiaan kalak Kristen si pemena. Janah tentu perlu ka situriken man anak-anak ras man kempu. gelah ietehna kuga bage kepeken kegeluhen kalak Kristen nai. Bage pe adi sihubungken ras ogenta si pemena ndai, Keluaren 19, ayat 9 seh 13, kuga kesetiaan bangsa enda. Bangsa Israel i bas paksa perdalin i Mesir nari ku taneh Kanaan. I bas ture-ture Deleng Sinai, kalak enda ipersingeti Dibata arah Musa. Maka i bas sada paksa ate Dibata reh njumpai bangsana. Gelah Dibata langsung ngerana man Musa, gelah ieteh bangsa enda maka tuhu-tuhu Dibata si memerintahken kata Dibata man bangsa Israel alu perantaraan Musa suruh-suruhenna. Bagem Dibata ngerencanaken perdalinen enda, janah bangsa enda setia. Kuga nde isuruh ia, "Bersiaplah." Janah ope warina kalak Israel isuruh cuci pakaian. Harus bersih kerina, sebab perjumpan enda perjumpan si badia ras Tuhan. Jadi la banci sembrono, bersiap dengan baik, sebab kita njumpai Dibata. I bas perjumpan enda, bangsa Israel patuh. Kai si niperintahken Tuhan arah Musa man bangsa Israel, ipatuhi bangsa enda. Kerina aturen-aturen enda ipatuhina. Turang ras senina, enda sada hal si perlu ituriken rikutken pedah Dibata arah Nabi Yoel. Kuga kita genduari, i bas kita ndalani kehidupan kekristenenta i tengah-tengah gereja, kuga kesetiaanta? Ndai i bas pengogen Kata Dibata si peduaken si merupaken bagian khotbah, kuga Petrus sekalak i bas ajar-ajar Tuhan Yesus mberitaken Kata Dibata, isiar-siarina kuta-kuta i daerah Judea, Samaria ras Galilea. Ikataken sekali jadi ngincuah ia ndahi ajar-ajar Tuhan si ringan i Lida. I je jumpa ia ras sekalak dilaki gelarna Eneas. Eneas e lumpuh, janah enggo 8 tahun dekahna ia ampar i bas ingan medem. Janah nina Petrus, "O Eneas, Jesus Kristus pepalem kam." Petrus labo ngatakenca, "O Eneas, aku reh mpepalem kam." Lang, tapi Jesus Kristus e si mpepalem kam. Petrus la nggit memake kekuasaan enda tempa-tempa ia si erkuasa. Jesus si erkuasa. Adi i bas minggu si lewat, Jesus erkuasa pelawes setan-setan ras kuasa jahat, i bas wari Minggu enda pe ikataken, Jesus si erkuasa nandangi kerina kai si jadi tengah doni enda. Nandangi pinakit si enggo 8 tahun iderita Eneas, Jesus erkuasa. Janah alu kuasa Jesus malem ia. 8 tahun dekahna penderitaan enda, tapi la lit si metahat i bas kuasa Tuhan Yesus. Enda sada contoh pendahin gereja bagi enggo ipedahken ras itugasken Jesus man ajar-ajar. Jadi ikataken ia lawes ku Lida, ijumpaina ajar-ajar, ertina kalak si enggo tek man Tuhan Yesus. Janah i bas perjumpan-perjumpan enda ndai, alu idahna tanda sengget, Eneas si enggo 8 tahun sakit, lumpuh, alu kerehen Tuhan Yesus si nibaba Petrus, Eneas sehat. Mujisat enda njadiken nterem kalak tek, ikataken ndai i bas ayat 35, kerina kalak si ringan i Lida ras i Saron ngidah ia. E maka kerina kalak e ngendesken dirina man Tuhan. Telu tugas gereja. Sejalan ia kerina, la terpisahken. Koinonia, marturia, diakonia. Arah sada sisi tentu Petrus nehken kekelengen, nehken pelayanan diakonia malem kalak si sakit enggo 8 tahun enda. Tapi hal si lebih penting asa si e, la terjeng Eneas sehat, tapi pe nterem kalak i Lida ndai ras Saron tek man Tuhan Jesus, janah kerina ngendesken dirina sue ras temanta wari enda, ngendesken diri man Tuhan. Kegeluhen kalak Kristen, kegeluhenta e me ngendesken diri. Baik kita ku gereja, ntah kita i rumah, lagi kita beribadah secara resmi bagi biasa i gereja, kita megiken Kata Dibata secara online, kita e ertina tetap nge kita enda ngendesken diri man Tuhan. Kuga carana? Tentu sue ras kondisi ras situasinta. Ningetken kita bahwa i bas kerina situasi si berubah-ubah ras berbeda, kita tetap lalap ngendesken diri man Tuhan. Alu kita ngendesken diri enda kita beribadah, lit kepatuhenta bagi kalak Israel ndai. Iperintahken Musa gelah patuh, sebab lit ate Tuhan ngerana langsung man Musa gelah ibegi bangsa enda. Turang ras senina kekelengen Tuhan Yesus Kristus, seh i bas paksa enda, langa denga ngadi ancamen wabah sedunia, maka ikataken pandemi. Di epidemi tentu berbeda. Tapi di enggo pandemi enggo lebih berat, lebih meluas. Bicara gia enda berat, tapi kuasa Tuhan Yesus tetap lebih megegeh asangken kuasa wabah kai pe. Bagi i bas minggu si lewat, kuasa Jesus lebih erkuasa Ia asangken legion si 6.000 setan si ngkuasai kalak si setanen i daerah Geraseni. Bage ka pe i bas paksa enda, kuasa Tuhan Jesus lebih luar biasa asangken gegeh pinakit si enggo 8 tahun man Eneas. Bage pe man banta i bas jaman enda. Si enggo mulai bulan Maret nari enda enggo seh Agustus, langa denga ngadi. Tapi kuasa Tuhan Yesus lebih megegeh asangken kuasa COVID-19. I bas paksana, pasti enda merupaken catatan sejarah ka man gereja, man perjalanan hidup kalak Kristen. Janah i bas si e sicidahken maka kita tetap setia ndalanken tri tugas gereja, koinonia, marturia, ras diakonia. Gereja tetap setia gelah arah perbahanen gereja, arah perbahanen kalak Kristen, arah perbahanen kalak si tek man Tuhan Yesus. Tuhan Yesus iberitaken bahwa Ia me Juru Selamat si mbabai manusia ku bas keselamaten si tuhu-tuhu, gelah reh teremna kalak ngendesken dirina man Tuhan. Enda jadi goal si niharapken, gelah bagi kalak kuta Lida, bage pe Saron, kerina ia ngendesken dirina man Tuhan Yesus. Bage ka pe doni enda, alu ngidah kuga kuasa Dibata si mampu mengatasi kerina masalah. La masalah pinakit saja, masalah ekonomi, masalah sosial. Kerina enda banci iatasi kuasa Tuhan Yesus, sehingga reh paksana manusia ngidah perbahanen Tuhan Yesus arah kalak Kristen. Iendeskenna dirina man Tuhan. Tingkah lakuta, perbahanenta, i je me sicidahken bahwa kita enda tetap alu setia ndalanken tri tugas gereja. Gereja la ngadi, gereja tetap bekerja, seh maka iidah kerina kalak i babo doni enda, maka kalak Kristen tetap bersaksi, tetap bersekutu, ras tetap melayani, berdiakonia. I bas si e Tuhan Yesus si terpuji. Mari senina ras turang, arah kegeluhenta si tep-tep wari, sicidahken maka gereja labo ngadi, la beribadah ku gereja e saja ngenca nimai paksa, nimai waktu si enggo isikapken Tuhan. Seh paksana, hal si luar biasa icidahken Dibata arah gerejana, arah anak-anakna si enggo ipilihna jadi kalak si iselamatken. Tuhan ncidahken perbahanenna si luar biasa arah kerina kalak si setia man baNa, setia ndalanken tri tugas gereja i bas keadaan si berubah-ubah, i bas keadaan si berbeda, i bas waktu ku waktu si bakal reh. Tuhan terpuji. Mari sitimai, sisaksiken pekerjaan Tuhan jauh lebih luar biasa asangken kerina hal-hal si teridah si ncedaken i babo doni enda. Amin. Mari ras kita ertoto. O Bapa si ni Surga, iidah kami perbahanenNdu i bas sepanjang kegeluhen gerejaNdu, seh ku bas kegeluhen kami genduari enda. Kam, Tuhan, tetap erdahin. I bas e kami pe idiloNdu, gelah tetap setia erdahin, ndahiken dahin kami, ersaksi, bersekutu, ras melayani, gelah arah kai si ilakoken anak-anakNdu, kerina kalak si erkiniteken man Tuhan Jesus, gelarNdu terpuji. dingen itandai doni enda Kam, Jesus me Juru Selamat, si enggo ndilo kami ku bas kegeluhen si tuhu-tuhu. Bujur Bapa, begiken Kam pertoton kami, reh kami i bas gelar Tuhan Jesus Kristus. Amin. Senina ras turang, alu mehamat mari ras kita kerina tedis, raduken kerina kalak Kristen si tek man Jesus mari siakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. I je nari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Banci kam kundul kerina. Ibere kesempaten man banta ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Turang ras senina i bas Jesus Kristus, mari sisehken persembahen man Tuhan i bas wari Minggu enda. Sipersembahken dage si mehulina, gelah arah persembahen enda kita enggo ikut muat bagin i bas dahin ersada, ersaksi, ras ngelai. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta ibuat i bas Roma 12 ayat 1b nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken Kata Dibata si jadi palas man banta." I bas kita ngendesken persembahen enda. Sabap ergan nge geluhndu asang pangan, dingen ergan geluhndu asa uis. Nehenlah perik-perik, la ia merdang, la rani, la lit lumbungna, tapi bage gia man nge ia ibahan Dibata. Kam ndauh ergan asa perik-perik e. Tupung si pepulung persembahenta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 291. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta, bage pe pertoton syafaat. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan, sebab ibereNdu gegeh man kami, ibereNdu ukur man kami, gelah kami pe ikut muat bagin nehken persembahen pengataken bujur kami i bas kesetiaanNdu guna engkelini ras nelamatken kami. La metunggung persembahen kami, tapi Kam Tuhan, Dibata si ngidah kami kerina, aloken Kam persembahen kami, gelah arah persembahen enda banci ipakeken guna dahin pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu i bas doni enda, gelah gerejaNdu pe banci alu setia ndahiken dahin si nisuruh Kam, i bas kami ndalanken tri tugas gereja, marturia, koinonia ras diakonia. Alu bage doni enda ngidah Kam erdahin arah gerejaNdu. O Tuhan Dibata, bage pe bakal ilakoken kami kentisik nari nehken persembahen ekstra guna nambahi gegeh gerejaNdu nehken pelayanenna. E pe Tuhan, pimpin Kam kami, gelah persembahen kami enda erguna i bas dahin kerajanNdu si ilakoken kami. O Tuhan Dibata, bage pe ertoto kami man baNdu, gelah gerejaNdu tetap min setia nginget dahin si niemban kami si nisuruh Kam. La saja serayan-serayanNdu, tapi pe ikut kerina ngawan-ngawan gerejaNdu ncidahken kesetiaanna, dalanken dahin kami, gelah arah kehadiren, pengerana ras perbahanen kerina ngawan gerejaNdu, iidah doni enda Kam maka Tuhan Yesus kap si jadi Juru Selamat. O Bapa, bage pe bas paksa enda ertoto kami man baNdu kerna kekelengen kami si lit i bas paksa penakiten, subuk irawat i rumah sakit bage pe si bas paksa pemulihan kesehatenna i rumah. Bulang Angel Bangun, siop name Rumah Sakit Sembiring Deli Tua. Epi Beru Sebayang si pemulihan i rumah. Bage pe Bapa Friska Tarigan Pertua si i bas pemulihan i rumah. Nande Lea Sembiring, sangana pemulihan kesehatan i rumah. Nande Rio Surbakti, sanga pemulihan kesehatan. Nande Advent Sembiring, si sanga pemulihan kesehatanna i rumah. Bage pe Diaken Teu Beru Sembiring, si sangana perawatan i rumah. Mindo kami, Tuhan, gelah campur tangan Kam guna menyempurnaken kesehatan turang ras senina kami enda kerina. La ngasup kami, la lit gegeh ras kebeluhen kami, tapi bas Kam la lit si la mungkin, la lit si terbatas i bas Kam. Kuasa guna pepalem kerina pinakit lengkap i bas Kam nari. E maka endam pengarapen kami, Bapa, dudurken tanNdu gelah banci madan dingen pulih kesehatan turang ras senina kami enda. Bage pe ertoto kami kerna kekelengen kami, Bapa Nopi Ginting, si lit rencana Tuhan guna ioperasi rumah sakit i bas tanggal 28 Agustus enda. Mindo kami Tuhan, kerina persiapen-persiapen subuk bas pribadi, keluarga, bage pe i bas para medis si enggo irencanaken guna menangani pinakit enda. Iendesken kami bandu janah ipindo kami gegeh, kuasa, erpalasken keleng atendu. Idudurken tanNdu, Tuhan, gelah banci pelayanen perawaten enda erdalin alu mehuli, erpalasken keleng ate si lit i bas Tuhan nari. Gelah banci sehat ia mulihi dingen banci ka ermeriah ukur kerina keluarga bage pe perpulungenndu. Tuhan, bage pe ertoto kami kerna kerina teman-teman kami si sangana irawat i rumah sakit, si labo ieteh kami gelarna sada persada. Bahkan mungkin la tandai kami pe pribadina. Tapi erkiteken pinakit si mberat enda, tolong Kam, Tuhan. Khususna i bas pinakit si berbahaya terakhir enda, Kam, Tuhan, si nelamatken ia. Gelah seh paksana, banci meriah ukur kami kerina, erkiteken idah kami keleng atendu ras kuasandu si mbelin. Bapa, ertoto kami man bandu, i ja bas piga-piga wari terakhir enda terjadi erupsi Deleng Sinabung. Erkiteken si enda mbue kekhawatiran, khususna i bas masyarakat-masyarakat daerah sekitar Deleng Sinabung. Tuhan, pedauh Kam mara bahaya. Dibanci Tuhan pengadi Kam erupsi enda, gelah alu aman, sehat, kerina masyarakat ndahiken dahinna si tep-tep wari, alu la kurang kai pe. Gelah banci ka ia erdahin sue ras dahin si enggo itetapken man bana. Perlengkapi Kam pe, Tuhan, pemerintah sehubungen ras bencana enda, gelah banci selamat dingen tenang kerina kegeluhen masyarakat, khususna anak-anakNdu i sekitar daerah Deleng Sinabung. O Tuhan Dibata, bage pe ertoto kami ngataken bujur i bas anak-anakNdu anggota perpulungen kami, si i bas sada minggu enda genep umurna erulang tahun. Bapa, inget kami turang ras senina kami Anderson Sangapta Ginting, jumpa mana beru Tarigan, Lucia Agustina beru Sembiring, Aprianta Sinulingga, Stefania Nabila beru Sembiring, Nugraha Sembiring, Lea Sri Erbina, Vini Endo Andeo Dananta, Diaken Emeritus Erbangun, Wina Leonia beru Ginting, Mikael Magustin Sinulingga, Elkel Fernando Gurusinga, Kristina Purba, Roni Ginting, Ruben Sitepu, Josuanta Tarigan, Magdalena beru Sitepu, Peringeten beru Ginting, Rena Ukur beru Barus, Ayu Anggreni beru Bangun, Riki Niko Bangun, Darmanta Barus, Nimbang Ginting, Romiko Andrisan, dingen Nitar Hulina Bangun. Tuhan, ibaba kami ku lebe-lebeNdu, mbelin perkuah ateNdu, alu kesetianNdu, nambahi umur setahun nari ka i bas sada minggu enda. Tuhan, pegejapken Kam man kerina kekelengen kami enda keleng ateNdu, i bas ertambah-tambah usia si nibereken Kam, enda pe pemere si rehna i bas Kam nari. Alu bage ertambah-tambah kesetianna ngikutken Kam, igejapna keleng ateNdu, maka Kam nge si pegedang umurna i bas masa-masa terakhir enda. Subuk si enggo usia lanjut, bage pe si langa lanjut usia, kerinana enda Tuhan, Kam kap si pegedang umurna. Persadaken kami kerina i bas keleng ateNdu, gelah radu ras malem ras meriah ate kami. O Tuhan Dibata, Kam si mimpin ras njagai kegeluhen kami, gelah i bas paksa-paksa bagi enda tetap kami sabar nimai kuga kuasaNdu si mpegedang umur kami ras nampati kami mentasi kondisi-kondisi kesehatan paksa enda. Arah Tuhan kami Jesus Kristus, aloken Kam pertoton kami enda. Amin. Turang ras senina, si pedalin persembahen ekstranta man Tuhan, tupung kita nehken persembahen enda, ras kita rende 255 ayat 1. Senina ras turang, sisehken perpadanenta man Dibata, sibelasken secara responsoria. Kam idilo jadi ringring i bas kulana, nggejapken kiniulin nggeluh i bas persadan ras Dibata, bage pe ras temanndu si deban. Nggit nge kam ertutus ate mbangun kinirsadan i bas perpulungen ni Tuhan? Jesus enggo mereken diriNa ngelai manusia. Nggit nge kam mereken dirindu bagi Kristus, nggeluh i bas biak geluhna Dibata. Lanai lit kuasa si ngasup ncedai bangsaKu, subuk nggeluh si nggit mereken diri guna ngelai. Bagi Jesus reh ku doni enda naksiken kiniulin Dibata, Nggit nge kam ertutus ate naksiken kiniulin Tuhan ku sekelewetndu? I bas meteguhi perpadanenndu, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 322 ayat 2. Guna ndungi ibadahta, mari ras kita ertoto bagi pertoton si enggo iajari Tuhan. Ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu perbadia min. Rehlah min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah ku tengah-tengah doni enda si dem percuban. Tetapken ukurndu guna nggeluh i teruh kuasana, dingen aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Kekelengenku, la ersibar ngarak-ngarak geluhndu. Kukawali kam, kupegegehi ras kupasu-pasu me kam i bas ndalanken si ngena ateku. Aku si njamini ras si nikapken keperlunndu. Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin.